Iawn, oedd Aled Roberts, aelod Seneddol Rhyddfrydwyr Democrataidd, os gwelwch chi'n rhaid. Cynulliad, mae'n ddrwg iawn. Oedd hynny'n bwysig achos dwi'n eisiau cael ynghyddod fy'n rhan o'r glymblaid yn Llundain. Ga jyst ddeud, dwi'n cofio fel dwedodd Eifion yn 1980-1982 bod yn eistedd lawr mewn neuadd preswyl yn Aberystwyth ac yn teimlo'n gynhyrfus iawn ynglyn â y ffaith bod y sianel mae'n cael ei lawnsio am y tro cyntaf. Dwi hefyd yn cytuno rhyw raddau fel Mark bod yna gwestiynau i'w gofyn ynglyn â'r ffordd mae'r sianel wedi datblygu ar hyd y blynyddoedd. Ond mater arall di hynny. Be sydd yn hollol glir ar hyn o bryd ydy bod cynlluniau y clymblaid mae'n rhaid i yn rhan ohono fo ar hyn o bryd, dwi'n teimlo, yn niweidio darlledu yng Nghymru, a mwy na hynny, tydi'r datganiad gafwyd gan y gweinidog rhyw bythefnos yn ôl, ddim rhai oriau ar ôl y pwyllgor oedd yn trafod y bil cyrff cyhoeddus, mae hynny yn gwneud o'n berffaith glir fydd ganddo ni ddim sianel annibynnol Cymraeg yng Nghymru ar ôl 2015. Gallwch chi ddweud beth bynnag ydych chi eisiau ynglyn â'r rheolaeth, os di'r sianel ei hun ddim efo unrhyw fath o sicrwydd ynglyn â'r arian mae o'n gael ar ôl 2015, mae'r annibyniaeth wedi mynd. A diodio ddim yn iawn ar ôl 2015 i'r penderfyniad ynglyn â'r ariannu yni gael ei wneud gan y rheolwyr yn Llundain yn y BBC. Ond, mae'n syndod ers mis Mai, mae wythnos nesaf fydd y tro cyntaf i Cynulliad Cymru drafod dyfodol darlledu yng Nghymru. Ac fel dwedodd Eifion, mae'r pedair plaid yng Nghymru ar hyn o bryd yn sefyll yn un ar y pwnc yma, ond tydyn ni ddim wedi bod yn glir ynglyn â mynegi'n barn i un gwleidyddion yn Llundain. Ges i siom bod un o'r 10 ddar i bleidleisio o blaid yn y pwyllgor yn un o'n gweinidogion o'n mhlaid i. Mae'r aelodau syneddol o fewn ymhlaid i wedi cael neges digon clir gyda ni yng Nghymru bod ni ddim o blaid y cynllun yma a bod angen i ni gael dylanwad cryfach ar be mae Jeremy Hunt yn ei gyflawni. Mae digon hawdd i mi ddeud yma mae rebel ydw i. Dwi ddim yn rebel. Ond, os di plaid Democratiaid Rhyddfrydol Cymreig i fod o ddifri o ran yr iaith Gymraeg, mae'r rhaid i ni fel plaid yng Nghymru gwneud safbwynt yma, a mae'r rhaid i ni gefnogi'r ymgyrch yma i ddiogelu darlledu yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn.